tāʻu hiʻoraʻa, te pūai o Tonga tāna ia huru fāriʻiraʻa i te tahi ʻāpae, te mea e ʻere ra te faʻaineineraʻa ia i te uʻi ʻāpī i niʻa i te mau tōroʻa hōtēra. Te faʻahoturaʻa i te fāriʻiraʻa rātere, tautoʻoraʻa teie nā te nūnaʻa nō Tonga, rātou tē faʻaruru nei i te fifi o te aruʻa piti matahiti i teie nei, tei roto i te ʻōpuaraʻa i te faʻaineine i te uʻi ʻāpī i niʻa i te mau tōroʻa nō te ʻohiparaʻa i te fenua. Haere mai tātou i te pae o te tūʻaro, tā tātou ʻāpī o te vāhi 23 rahiraʻa fetiʻa o tei roaʻa mai i te feiā hoe nō te fenua nei, te auraʻa i niʻa i te ʻāpaparaʻa o te mau fetiʻa ʻauro, 40 rahiraʻa fetiʻa ʻauro nā Tahiti, i roto i te hoeraʻa ʻaito nō te ao nei, tei hopeʻa nei Hilo Vehi, hōʻē atoʻa nō te pārā vaʻa, 11 rahiraʻa fetiʻa i reira, hitu ʻauro, e piti ʻauro nā tō tātou ia manihini i ʻāmui mai i teie nei pō Atonia, Maʻitia, nō te tuhaʻa hoʻi o te pārā vaʻa. Tuhaʻa atoʻa te haʻapiʻiraʻa tā tātou e haʻafaufaʻa mai, 140 rahiraʻa mau piahi tei ʻore i haʻamata i tā rātou haʻapiʻiraʻa, ʻaita e fānaʻo i te pārahiraʻa i teie matahiti nei, ʻua tītauhia rātou i roto i te tahi fārereiraʻa ʻua tupu i teie pae poʻipoʻi nei i Pīraʻe. Nā Poroiha, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 23 nō teie ʻāvaʻe ʻātete, hiʻo mai tātou i te tuhaʻa fāriʻiraʻa rātere o tō tātou nei fenua, haere roa tātou i te tuhaʻa Pātitifā, fenua tōna i reira i tupu atu ai teie nei rururaʻa i teie hopeʻa hepetoma nei, rururaʻa nā te mau hau nō Pātitifā. Hau rā te reira, hiʻo mai na tātou i te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini i teie fenua, te tautoʻoraʻa, tei roto i te haʻamaitaʻiraʻa, faʻahoturaʻa, e hiʻoraʻa nā rātou, ʻoia hoʻi te fenua Porapora, hiʻo atoʻa ra i te faʻanahoraʻa i te fenua Fiji, i niʻa i te tuhaʻa o te mau hōtēra, ʻaita e tuera e te faʻaineineraʻa i te uʻi ʻāpī haʻapāpūraʻa huru atu, faʻaineinehia mai te Arenui Pauʻiri Philippe. ʻAita te tōvī, te mau ʻauahi hunga e te miti faʻaʻī i faʻaherehere i tō Tonga e te fāriʻiraʻa rātere i te matahiti 2022 ra. Tē hoʻi mariʻono mai ra te mau manihini. I rotopū nā hānere tauatini tiʻahapa e haere mai nei, e ō atoʻa tō Tonga e ora ra i te ara, rātou e haere mai nei e fārerei i te mau fētiʻi nō te tau faʻafaʻaearaʻa. Te toeʻa, e mau rātere ia nō Niu Terani, ʻAuteraria, e Marite atoʻa. The main thing, ʻUa maʻiti au iā Tonga nō tōna ātea i te mau fenua rahi, ʻōna anaʻe i rōpū i te moana e ʻaita atu. Far away from people. For me personally, the main draw of Tonga. ʻUa fano mai au i Tonga nei, e hōʻē pupu taʻata. I roto i tō mātou tere, ʻua tāpeʻa haere mātou nā te mau motu, mau motu e ʻaita hōʻē aʻe taʻata. Ātea i te oraraʻa o te taiete. Away from society, I guess. I rotopū iā rātou, Kenneth nō ʻAuteraria, mea pinepine ʻōna i Tahiti, ʻa tahi nei ʻa haere mai ai i Tonga. Mea moni aʻe i Tahiti ʻia faʻaauhia iā Tonga, i ʻō nei mea māmā te mau mea atoʻa, te māʻa, te hōtēra, e te mau faʻaʻanahanataeraʻa. I tāʻu atoʻa hiʻoraʻa, mea maitaʻi aʻe te taʻata i ʻō nei i tō Tahiti. E ʻere ʻo Tonga i te mea ātea roa iā Tahiti, teie rā, ʻaita e manureva tere tiʻa nō te nāti nā motu e piti, ʻore atoʻa ia tō Tonga e fānaʻo i te mau rātere nō Tahiti mai. ʻUa topa tari te taiete manureva nō Tonga, e nō te haere i taua motu ra, mea nā Niu Terani iho ia. I'd say the strength is definitely our warm welcome. I tāʻu hiʻoraʻa, te pūai o Tonga tāna ia huru fāriʻiraʻa i te tahi ʻāpae, te mea e ʻere ra te faʻaineineraʻa ia i te uʻi ʻāpī i niʻa i te mau tōroʻa hōtēra. Mea ʻetaʻeta roa te mau rātere nō teie tau, nō reira, mea tano e tītau i te faito teitei. There is a little bit of a labour shortage. Labour is probably one of our biggest challenges. I Tonga nei, 40,000 farāne te moni tahua i te ʻāvaʻe, nō reira, eʻita te feiā ʻāpī e mau mai nei i te fenua ʻāiʻa. E hiʻoraʻa, tē ʻere nei teie nei hōtēra maha fetiʻa i te rave ʻohipa, ʻaita atu e rāveʻa i te tēpūraʻa i rāpae, i Itonetia ānei, i te fenua Papua, i ʻAuteraria atoʻa mai te raʻatira hōtēra. Tā te mau rave ʻohipa rā e teʻoteʻo nei, hau atu i tō rātou fenua, te mau tohorā ia e haere mai nei i tō rātou pae moana. Main point has been, Mea rahi te taʻata e haere mai nei nō te mātaʻitaʻiraʻa i te mau tohorā. E nehenehe atoʻa rātou e ʻau i pihaʻi i teie mau tohorā. Tē vai atoʻa nei te tahi atu mau vāhi e auhia nō te hōrueraʻa. ʻEiaha atoʻa ʻia moʻehia teie nei ʻōfaʻi, faʻatiʻahia i mūtaʻa ra, mai te ʻūputa ra te huru, piʻihia Haʻamonga a Māui. Side where people go to visit. I think that tourism is Nō ʻu te fāriʻiraʻa rātere e ʻohipa ia nō te taʻatoʻaraʻa i te taime ʻoia e taʻahi ai i te fenua, e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. Everyone gets a bit of the pie. Tē ʻere nei te mau rātere i Tonga nei. Teie atoʻa hoʻi te ʻimiraʻa faufaʻa mātāmua i teie nei fenua, ʻāpeʻehia mai e te faʻaʻapu e te ravaʻai. Te fāra i tītauhia ra, te ʻimiraʻa ia i te mau mātete ʻāpī. I feel it's still Mea faufaʻa roa ʻia faʻahotuhia te fāriʻiraʻa rātere. ʻIa roaʻa te ʻohipa i te feiā ʻāpī e vaiiho i te fenua. Faʻaea mai rātou i ʻō nei, nō te faʻatupu i te faʻahoturaʻa, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. Develop our people and our nation together. Terā pārahi nō tātou i roto i te tuhaʻa Pātitifā, hiʻo mai tātou i te tuhaʻa ia o te hoeraʻa vitiviti haruraʻa ʻauʻa nō te ao nei, i Vaihi tuhaʻa Hilo nō teie mahana hopeʻa, ʻua ʻōhie tā tātou mau pupu hoe nō te fenua nei te tiʻa atu, i roto i te rahiraʻa o te mau fetiʻa, fetiʻa ʻauroa nei, te fetiʻa moni, e te fetiʻa veo, 12 rahiraʻa mau hoeraʻa tuhaʻa, taureʻa, mātuatua, tāne vahine, haʻapāpūraʻa huru atu faʻaineinehia mai nō tātou i teie nei pō, e Aroma Teriitihau. Nā te hoeraʻa te mau taureʻa 19 o te matahiti, i ʻōmua i te ʻoʻotiraʻa o te mau fetiʻa nō Tahiti. I ʻō nei, te pupu a Faʻanui Bora Bora, tei mau te fetiʻa ʻauro, e te pupu a Ope Tevaʻa, te fetiʻa moni. C'était un dur combat qu'on a mené avec le team de OPT, hein, qu'on s'est dit qu'il fallait qu'on ramène cette médaille aussi à la maison, hein, après ce qui s'est passé hier. Même si c'est une deuxième place, ça reste beau quand même parce qu'on a eu un beau combat avec Bora. Et voilà, on garde que du positif. I roto i te hoeraʻa 40 o te matahiti, te pupu a Raʻiātea tei mau te tiʻaraʻa piti, fetiʻa moni, e te pupu a Paddling, te tiʻaraʻa mātāmua. Fetiʻa ʻauro, nō te feiā hoe, a Wilfred Amin. Quel plaisir, quelle satisfaction. On l'a fait. Ouais, on l'a fait. Ouais. Tē māuruuru te Atua, nō teie nei rē mātāmua e rē toru, ē. Tē pūpū atu nei teie nei mau rē nā tō tātou nūnaʻa nō Pōrīnetia, ē, māuruuru, māuruuru maitaʻi tātou pāʻatoʻa, tē turu maitaʻi mai tā tātou nei mau pupu, tae atu mau mātuatua, e haere atu mau feiā ʻāpī. Terā mai tā tātou rē nō teie nei mahana, e rē mātāmua, e rē toru. Māuruuru maitaʻi. I roto i te mau hoeraʻa te mau ʻaito 50 o te matahiti, ʻua noaʻa faʻahou te pupu a Eric Tane i te tiʻaraʻa toru. Te fetiʻa veo nō te fenua faʻahou. Terā ʻua haere mai ʻo noaʻa mai terā numera toru. ʻO rahi roa i teie nei parau, mau feiā ʻaito nā terā i tātou te mahana, terā e vaʻu atoʻa ra, mau feiā pupu, pūai nā hoʻi terā. Terā ia ʻua rahi roa ia mātou. Nō te fenua terā fetiʻa, e te ʻāiʻa, te reira ia. Te mea e tano atoʻa ʻia haʻapāpū maitaʻihia, e manuiaraʻa rahi tō te mau pupu teina, te mau pupu taureʻa, i roto i teie hoeraʻa haruraʻa ʻaito. ʻUa ineine te uʻi hoe nō ananahi. Te reira hoʻi ia, te monohia mai ra nā feiā ʻāpī, ʻia rohe hoʻi tātou feiā ʻāpī, ia tātou ʻia vaiiho noa ia rātou, nō te mono rā, teie nei, mātou tē haere atu ra te paʻari ra, e mono mai e mea ʻāpī. E hitu fetiʻa ʻauro ʻāpī i noaʻa mai i teie noa mahana nei, pūʻohuraʻa hau atu i te faʻahiahia nō te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa i ō tātou nei. Mea ʻoaʻoa roa nā tātou, te ʻāmuitahiraʻa, e tā tātou hoʻi mau feiā Pōrīnetia tē faʻaroʻo mai nei, ʻoaʻoa roa nō te mea ʻua tāpae hoʻi tātou, tā mātou manaʻo ra, tē nehenehe hoʻi terā 30 fetiʻa, e haere mai te poʻipoʻi, nehenehe hoʻi tā tātou mau pupu toe mai nō te hoeraʻa, tahuturu au 10 vāhi te mahana, piri atu paʻi ia tātou terā 40, e ʻua tāpae hoʻi te hehē, nehenehe hoʻi terā faito o tā manaʻo ra. ʻAita, haʻamāuruuru te Atua, haʻamāuruuru tātou ra te pupu faʻatere e aha, e tā tātou tō mau feiā tauturu mai. E haʻamanaʻoraʻa ia tātou, ananahi pō, teie mau ʻaito tō tātou e tāpae mai ai i te tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā. Rā mai fāriʻi atoʻa mai tā tātou nei ʻaito nō te tuhaʻa ia o te vaʻa pārā vaʻa hōʻē, i niʻa i te faito 250 mētera, ʻoia hoʻi Papa Atonia, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. E aha te manaʻo pūʻohu tā ʻoutou hiʻoraʻa i niʻa i teie nei hoeraʻa, ʻua ʻite mai ra tāua i roto i teie nei tumu parau nō teie pō, ʻua ʻōhie tā tātou pupu nō te fenua nei, teie rahiraʻa fetiʻa, te piru, te moni e te veo. ʻAita, nā mua roa māuruuru maitaʻi te tītauraʻa mai, haere mai nei tāua parau, te pae tupu i Hilo. ʻAita nō mātou ra, te faʻanahoraʻa i tupu i Hilo e tā tātou i te rahiraʻa, mea tā i rohihia mai, e haruhia mai nā tātou. Maoti terā faʻanahoraʻa e faʻaō atoʻa paʻi te mau pupu, i te paʻi tō roto i te tāʻatiraʻa, e faʻanahoraʻa nō te rave i terā ʻohipa nō te tere Hilo. Nā te mau pupu i faʻaravaʻi mai te I faʻaitoito mai te ʻaufau i te titeti manureva tīʻo tō tātou paruparu, i roto i terā mau tataʻuraʻa, ʻIa tono aʻe tātou i te tahi pupu māʻiti nō te fenua nei, e tiʻaraʻa i te ara, nō terā mau tataʻuraʻa tiʻo. Te reira riʻi tō tātou fifi, tei niʻa i te peʻau nō te faufaʻa, nō te tautururaʻa hoʻi i te mau feiā terā tā tātou i ʻite ra, ʻua faʻaitoito rātou i te ʻimiraʻa i terā hōʻē, nō te tae i terā hōʻēraʻa. Nō te mea, e hōʻēraʻa rahi terā e manaʻohia ʻia tāpae hoʻi i ʻō. I roto rā i te faʻanahoraʻa tāʻatiraʻa, tē vai ra paʻi te tahi faʻanahoraʻa e te tahi tuhaʻa moni, e tano noa nō te taʻata e au e haere i terā hōʻēraʻa. Hiʻoraʻa pāpū, ia ʻoutou, e vaʻu rahi ra ʻoutou, nā ʻō tāua i te parau mau huma, tei haere roa atu i Hilo i roto i teie nei hōʻēraʻa, 11 rahiraʻa fetiʻa tei roaʻa mai tātou, ʻua maere rā tātou nā fetiʻa e maha, hiʻo noa tāua i te tuhaʻa o te ʻauro, te mea ʻaita e ravaʻi ra te pupu, ʻaore rā ʻua ineine te pupu, te faʻanahoraʻa ra. E, ʻaita, nō te pupu ra, ʻua ineine te pupu, ʻua ineine te pupu, e rāʻau ra ia mātou i te taime i te faʻaineineraʻa mai, tāʻu i hinaʻaro ra nā roto i teie mea tā tātou, haʻamāuruuru maitaʻi i tō mātou taʻata i faʻaineine mai ia mātou, ʻahani ʻaita ʻōna ra, ʻaita tō mātou, te parau ra hoʻi a Tamatoa Perez. Terā paʻi te tahi tāfifi, ʻaita ʻōna i ʻāpeʻe mai ia mātou. Nō te aha, nō te mea, terā, tei niʻa mātou i te fifi nō te peʻau nō te faufaʻa. ʻUa ʻimi rā mātou i te tahi rāveʻa, tāʻu atoʻa e haʻamāuruuru ra i tō mātou peretiteni ia Kamia, ʻua ʻimi ʻōna i te tahi rāveʻa, ʻia tāpae hoʻi mātou i niʻa i terā hōʻēraʻa i Hilo. I roto i te hiʻoraʻa, e ʻere tō mea ʻōhie, ʻaita mātou i haere ʻāfaro noa e haere i I niʻa nō te tere manureva ʻoutou i te rohirohiraʻa? I niʻa noa, tāpiri mai paʻi ia te fifi tā mātou e amo ra, tāpiri ʻaho mai i te haere roa i fenua Marite, nā fenua Marite hoʻi ʻaho mai muri, mea rahi terā, mea rahi terā. E hoʻi mai tāua i niʻa iho i terā rēni hōʻēraʻa ʻoe, i roto i terā hōʻēraʻa, e aha te huru te hōʻēraʻa, 240, 400 mētera, faʻaineine maitaʻi? ʻAita, te reira atoʻa te tahi tāʻu e hiʻo maitaʻi i roto i te faʻanahoraʻa. E ʻere rātou mea nahonaho roa. Mea ʻē tā tātou faʻanahoraʻa i ʻō nei i Tahiti nei, mea ʻāfaro maitaʻi te rēni nō te faʻarevaraʻa nei, te rēni tāpaeraʻa, ʻaore rā, tā ʻoe rēni e rave nō te hōʻēraʻa. I ʻō, ʻaita, nā ʻoe e hiʻo te huru tā ʻoe reva, e ʻere paʻi te rēni mea ʻāfaro, mea haere ʻōna i te rōpūraʻa, e oti, e taui paʻi te tereraʻa. Mai te reira riʻi, ʻaita rā ia mātou i fifi ra, ʻaita, e tāpiri mai e terā mataʻi, ʻō niʻa roto i ʻō i te fifiraʻa. E nō ʻō nei rā, ʻaita ia, e tōʻu fifi i tāpaeraʻa i ʻō, nō terā ia, ʻa tahi ra mātou ʻa hoe i terā mea māmā te vaʻa, e vaʻa tere atoʻa hoʻi, tei niʻa paʻi terā faito e mau tūʻaro, e mau mātau hoʻi paʻi te hoe, i te vaʻa, e ʻoe te ama, tei niʻa riʻi paʻi ʻōna. Mea māmā e te huʻa roa ʻōna, e tāhuri te vaʻa. ʻEiaha mātou i tāhuri, ʻaita hoʻi e fetiʻa vaʻa. Te mea ʻite-atoʻa-hia ra, tō tātou paruparu, tei niʻa i terā faito, 60, 70, tei ʻō tātou, te mea i ʻō mahere te rahiraʻa fetiʻa rāpae, te mea tātou, pūai tātou i niʻa i te feiā ʻāpī, vahine tāne, terā tuhaʻa taureʻa e piriʻa, mātuatua, ʻia ora i hau atu te 60 haere atu ai. I ʻō tō tātou paruparu, e aha te tahi haʻamaitaʻiraʻa i terā vāhi? ʻAita te reira, ʻaita te tahi e poroʻiraʻa i tō tātou mau mātuatua, i roto hoʻi rā i terā ʻārea 60 haere atu ai, 60, 70 matahiti. Nō te mea, tei ʻō atu ra mea fetiʻa atoʻa tā tātou i mahere atu i rāpae au, te tahi noa ia manaʻo ai, ʻeiaha paʻi e tīaʻi roa, ʻia piri roa, i reira faʻaineine nō te reo, ʻere te tataʻuraʻa e piti noa ʻāvaʻe ʻua ineine, ʻaita, e faʻaineine ātea. Mai terā ia ʻoe, 2018, e toru fetiʻa i te haereraʻa e piti, ʻua ʻere ʻoe i te tahi fetiʻa? Te reira, mea terā matahiti 18, ʻua hoe atoʻa paʻi ʻoe i te vaʻa ono i te reira hoeraʻa, i terā mahana, ʻaita, mea tere noa vau mai terā, ʻua māʻitihia, e piti māua i māʻitihia, nō te monoraʻa, nō te mea e fifi noa atu taʻata i niʻa i te vaʻa, ʻo ia te taʻu mātou te peʻau tāne. E hōʻē vahine atoʻa tei māʻitihia nō te mono i roto i terā hoeraʻa tā mātou. Te auraʻa ra, 18 mātou i hoe, nō te haere ʻohi mai terā 11 fetiʻa. Nō te mau tataʻuraʻa i muri nei, nā hea e hoʻi faʻahou ā, faʻaineine terā feiā ʻāpī i haere mai ra? Te reira, ʻaita, tāʻu tuʻuraʻa, te feiā e ʻanaʻanatae ra, mai te huru tō mātou, i te peu e te ʻanaʻanatae ra e haere mai. ʻAita, matara te ʻūputa, matara te ʻūputa. Tā mātou e ʻoaʻoa ra terā te hoeraʻa Hilo, nā mātou i te hoeraʻa mātāmua. E te vāhi ʻoaʻoa roa atu, nā mātou paʻi i iriti i te ʻūputa. Terā e piti fetiʻa piru tā mātou i haru mai, terā mahana mātāmua hōʻē mātou, i poroʻi ai mātou i te mau taeaʻe i tei tae mai, faʻaitoito mai. ʻUa tātarahia te ʻūputa nā te mau rā huma, ʻia taʻuma mai nā roto i te māramarama, haere nā roto i te ʻūputa. Manaʻo nā vau tei ʻō paha te poroʻi i te ʻohipa ra. Māuruuru maitaʻi Papa Ato i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pae tatu poroʻi mai ʻō nei. Māuruuru maitaʻi i te fārerei faʻaitoito, tō i terā mau tāpura ʻohipa nā tāua. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā mai tūʻati ra tātou i niʻa i te ʻāpaparaʻa o te rahiraʻa fetiʻa o tei roaʻa mai i te fenua nei, tō tātou hoʻi ā mau pupu atoʻa tei ʻāmui atu, 73 rahiraʻa fetiʻa, 40 rahiraʻa fetiʻa ʻauro, 18 fetiʻa moni, 15 rahiraʻa fetiʻa veo, tiʻaraʻa mātāmua mauhia i Tahiti, i au hoʻi ā te rahiraʻa o te mau tiʻaraʻa mau fetiʻa ʻauro, tei mauhia mai e tō te fenua nei. Vaiiho roa tātou i te tumu parau o te vaʻa, haere mai tātou i te pae o te haʻapiʻiraʻa i te mau matahiti atoʻa ʻua ʻite tātou te tāfifiraʻa ia te mau piahi, ʻaita e roaʻa nei te pārahiraʻa, i teie matahiti nei i te fāito hānere tiʻahapa rahiraʻa o rātou, ʻaita e fānaʻo i te pārahiraʻa i roto i teie nei haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa tā tātou, i au atoʻa ra i te mau ʻōpuaraʻa e auhehia nei rātou, ʻua tītauhia rātou i tō te faʻatereraʻa hau o te haʻapiʻiraʻa i teie pāpaʻi poʻipoʻi nei Pīraʻe, i rotopū ia rātou tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Esther Parot-Cordette. E ʻere i te autā nei teie mau piahi e tō rātou mau metua i te faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. I te tīaʻiraʻa i tō rātou pārahiraʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa i te tuarua iho ā rā. E te rahiraʻa o rātou, tē tītau nei te pārahiraʻa i te tuhaʻa nō te mau tōroʻa. Rā pāse ra ana rāua tā rāua bac, tā atu rāua faut ʻia haere inscrit roa ia ʻaurua. Ā, mea nei, ʻaita, maman, il faut attendre à la rentrée, faut tīaʻi. Inscrit roa rāua tō rāua paura, terā tīaʻi noa ra rāua pendant 2 semaines. Terā, ananahi rā parau rahi mai, ʻaita tō rāua place. On m'a dit d'insister. ʻUa parauhia mai e onoono nō te fānaʻo i te hōʻē pārahiraʻa. ʻUa onoono vau i te mau taime atoʻa ʻaita e pārahiraʻa. ʻUa parauhia mai e haere mai i ʻō nei. On m'a dit de venir ici. ʻUa hau atu 16 matahiti tō teie mau piahi, ʻua fifi i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā, ʻaita e fāriʻihia tā rātou mau aniraʻa haʻapiʻiraʻa, e tā rātou iho mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita te mau pārahiraʻa i navaʻi. ʻUa ʻāmui mai te mau faʻatere fare haʻapiʻiraʻa, te mau pū nō te ʻohipa haere roa i niʻa i te mau faʻehau, nō te faʻahoʻi i teie mau taureʻareʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. On a une dizaine de places vacantes. 10 tiʻahapa pārahiraʻa vata i roto i tā mātou fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa. E tāmata mātou e tāpiri i te mau aniraʻa a te mau piahi, mea faufaʻa roa. Bonne formation, c'est important. Notre objectif, c'est de ne laisser Tā mātou fā, ʻeiaha e vaiiho i teie feiā ʻāpī i te pae purōmu. ʻImi rā i te rāveʻa tano nō rātou. Tītauhia rā, e fāfā maitaʻi te tereraʻa haʻapiʻiraʻa a teie mau piahi. Faʻaʻohipa i te mau rāveʻa pāpū, nō rātou iho ā rā, e hoʻi nei i te haʻapiʻiraʻa. I teie rā, hepetoma i muri nei, te faʻatereraʻa hau nō te haʻapiʻiraʻa e niuniu ai i te taʻatoʻaraʻa o teie mau piahi, ʻo tē tāpapa mai i tāna ʻāveiʻaraʻa, nō te faʻahoʻi ia rātou i niʻa i te ʻēʻa o te fare haʻapiʻiraʻa. Rā mai Homa, i niʻa atoʻa i teie tumu parau hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou. Hora 6 i te ʻāfa tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, rautihia mai e Emma Mathieu, nā terā hīmene faʻaʻotohia mai e Rocky Gobré, nō tāna e ʻāruʻi hīmeneraʻa haʻamanaʻoraʻa ia Elvis Presley, fare hoa tātou e taʻa ʻē atu ai, ananahi pō teie faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi tātou, pārahi, ʻia ora. I can't walk out because I love it too much, baby. What can you see?